Wajan tayo natanod, lawak. Datin manawag yawa. At wan sa labay tayo kian, pribilehiyo tayo ya nakatungtong di Sir Rufino Sir Rufino Gabot si karay pilplimero ya ng champion od Corobluson ya taga Pangasinan. Antong taon ni may pan-champion nyo, Cho? Antong taon ni may pan-champion nyo? 1957. Pero dyan may 56 si Marikila Si Mali aman so Primeron la Corobluson. Corobluson 1956. 56 pero may kado kayo sama na mo. Second kayo, second. Second. Pero dyan 57 si Karalay champion. Istorya yo man, nantoy paano nyo nalamin championship yo, winner. Istorya yo. Bigaran lang so ginawa yo, ilang sama na Ako tala. Giolanta. Giolanta, kami jo abayag mo la. Pero, on the record, walay kinda. Nan-research sakla, madirami nga ranyo. Manawag. At, yan, walay nanang media yung tropeo. Ang gapula. Ay, ang gapula. So, ebidensya. Kinlabat so, amay ramay Picture. Plake. Ay, plake. Anto ramay. Ay, sige, sarakton kyan. Nang tayo magano, alod tayo, i-vlog tayo Anto rin ni advice yung matad, aray man na-aspire natin na kinay. Pansiklista, waray ni bagay si Karaya, gawon da, ito ra. Mamerto din. Atoy singa advice yun sa may ugugaw natin niya, cyclista. Ara may cyclist, sila ba man cyclist man champion, atoy ni bagay yun si Kara. I-advice nga, maraga pa ibaga, kontura. Practice siguro, mag-practice sila Ikasilyo po siya, tagdahan na rin mag-practice sila, practice. Practice tan, anos. Number one sa practice. Number one sa practice ko no, tan disiplina laman iwasan si inom, kukantura, puyat, kukantura lagi. Kyan, may nangangan timot may kyan, naguno yan. Nangangan timot may plakira, kyan. Plake. Ay, piya kayo si Mali at Corobluson May bayag na Ate, amin piga kayo, nung nang-champion kayo, si Mali kinilamat. Pigay taon lamat naman, si Mali kayo. Ang ganda din. 67. 67. Nandun retire na ka. Non-retire kila. Bali-bali. Pero, importante si kayo ng champion. Champion. May salamat tayo sa iyan, Sir Rufino Gabot. Sayang time tayo, pan tour. Pan interview tayo si Kara. Nangyayang tayo makikinta ko laki. Di rin. Ako rin kata sa bali ata. Sa ati tay. Dantoy na yung sa bali. Adapay tay. Sige, tanong na ganda. Pigay taon nyo lang natin Sir Rufino Gabot. 86. Antong taon na ng-champion kayo 22 to taon yun sama. 22. Sino ng-champion nila? Okay. Si Sir Rufino Gabot, si Kartuyay, si Karay Akakyan. Akakinan na may expression niya, ingabot to kanda. Ano yung pala-palas to? Ingabot to kanda. Yeah. Naraya may kanta award nan award na di Sir Rufino Gabot. Kapicturan tayo sa Pareho taga sa